duqv buangh caux mbuo, duqv caux dauh ndau wuov Janx-Ba'miuh dorc gorngv diqv dien Janx-Ba'miuh waac. Ninh naaic gaax yie, meih mienh fai Janx-Ba'miuh? Yaac aax yaac mv zuangv Janx-Ba'miuh. Bieqc Janx-Ba'miuh lomc nor tov duqv hnaangx nyanc nyei, mbuo naaic hnangv lorqc. Bieqc Janx-Ba'miuh laangz nor tov duqv hnaangx nyanc. Yie gorngv mbuox ninh tov duqv hnaangx nyanc hnangv. Gauh camv naaic nor mv hiuv aqv. Dongh mbuo yiem ga'nyiec deix oc, gunv zorng-mbenc mbuo ganh bieqc daaih liuz mbuo oix juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem ih hnoi. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, ceng Ziouv oc, taaih Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei ziangh maengc gorn. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh benx nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun meih nyei zingh nyeic, bun meih nyei jaaix haic nyei en zingh bun yie mbuo se yiem Ziouv Yesu. Haaix zanc haaix dauh duqv Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc, wuov dauh duqv nzoih nyungc-nyungc yiem seix zaangc qiemx zuqc nyei jauv. Ih ndorm yie mbuo oix gapv jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv jangx taux nyei Dingh Gong Hnoi, yiem Meiv Guoqv deic-bung yie mbuo duqv dingc yietc norm jangx taux nyei Dingh Gong Hnoi. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo maaih yietc nyeic buoqc zaangc Ziouv yiem yie mbuo nyei nzung, yiem yie mbuo nyei leiz-baaix, yiem yie mbuo juangc jienv mangc Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zipv yie mbuo nyei sing-qiex. Tov Ziouv Singx Lingh zipv yie mbuo juangc jienv baaix ceng nyei yietc nyeic mingh taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Laengz zingh haic meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo souv jiez sin oc. Mbuo ih ndorm daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, mbuo haiz a'hneiv nyei fai? Nyei a'hneiv oc. A'hneiv fai? Buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh mbuo haiz a'hneiv nyei fai? Ziouv Tin-Hungh ga'zien hlo haic, hlo nyei fai? Hlo nor mbuo gorngv, Haa^le^lu^yaa! Haa^le^lu^yaa! Mv haiz, Haa^le^lu^yaa! Aamen. Gorngv ga'buo nzunc oc. Haa^le^lu^yaa! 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 Aamen. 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 Mbuo gorngv aamen naaic mbuo hiuv duqv aamen naaic, haaix zanc gorngv aamen naaic mbuo hiuv duqv maaiz korng mbuo haaix nyungc. Ninh haaix dauh nor heuc maaiz korng mbuo haaix nyungc, mbuo mienh hiuv aqv. Haaix dauh nor gorngv aamen naaic mbuo hiuv duqv wuov aamen hnangv fai? Haaix dauh nor mbuo hiuv duqv gorngv aamen, mbuo daux gaux ceng Ziouv Yesu liuz mbuo gapv dengv Ziouv Yesu mbuox aamen. Mv norm aamen naaic mbuo hiuv duqv nyei fai? Aamen nyei mbuox naaic แปลว่า haaix nyungc mbuo hiuv nyei? Deix baav haiz maaih longc dien, deix baav yie hiuv nyei mv baac hietv jienv hnyouv. Aamen naaic gorngv mbuo daux gaux yietc zungv naaic ga'zien, zien nyei. Ziouv Yesu naaiv zien nyei, daux gaux zien nyei, Ziouv Tin-Hungh benx zien wuov dauh. Hnangv nor mbuo zien dauh mbuo gorngv aamen naaic, ga'zien mbuo daux gaux naaic Tin-Hungh muangx liuz zien nyei, benx hnangv nor mbuo daux gaux nor. Liuz ih hnoi yie gorngv mbuox yietc norm Hipv^lu nyei waac gorngv yaadaa. Yaadaa naaic haaix nyungc ga'naaiv mbuo hiuv? Yaadaa naaic gorngv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh naaic sung buoz cuotv oc. Sung buoz cuotv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hlo haic mv baac mbuo haiz nyei ga'daic maiv zeiz oc. Tin-Hungh hlo naaic mbuo zuqc buoqc zaangc sung buoz ceng Ziouv Yesu, ga'zien ceng Ziouv Yesu nungc nzengc mbuo hnyouv. Mbuo mv zeiz gorngv la'guaih baaux ndor janx baaux nzung concert wuov, janx baaux ndor concert wuov zungv sung buoz zungv a'hneiv gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu henv jiex dauh, hlo jiex dauh. Mbuo se nyunv sung bun Ziouv Yesu, mbuo zuqc sung bun Ziouv Yesu. Zeiz nyei fai? Bun mbuo donx norm Ging-Sou la'bun mbuo baaux diuh nzung oc, mangc gaax zien nyei fai hnangv daaih nor. Da'yietv zunh douc, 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 doic, douc, doic, douc oc. 29 zaang 11 yiemc bun mbuo yietc zungv caux jienv doqc, longc nzengc mbuo nyei siec gorngv hlo nyei bun mbuo ganh muangx, se bun dieh dauh muangx. Mbuo yietv gorngv hlo naaic, bieqc mbuo nyei gorngv, bieqc mbuo nyei hnyouv liuz mbuo dorh daaih longc, zeiz fai? Ok, nor mbuo doqc yietc, i, buo. O Ziouv aac, meih se hlo haic, maaih qaqv yaac maaih njang-laangc. Meih duqv hingh jiex yaac maaih hnaangx-daauh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv benx meih nyei. O Ziouv aac, gauh guoqv yaac benx meih nyei. Meih duqv zoux hlo gunv maanc muotc. Aamen nyei fai? Aamen nyei. Nor bun mbuo baaux nzengc, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo siec baaux diuh nzung oc. Ziouv Yesu gengh hlo jiex, Ziouv Yesu hingh jiex. Mbuo baaux Haa^le^lu^yaa, aamen. Yesu za'gengh hlo jiex, ninh hingh jiex, ninh hingh jiex daaih nyei janx, dongh bun Ziouv nzauh yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex, Yesu cingx daaih hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, maiv gunv yie benx dongh zuiz mienh, ninh heuc yie yiem mienh cuotv daaih. Ziouv Yesu gengh zien hnamv mbuo. Mbuo Ziouv Yesu, mbuo baaux Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc, yie nyei maengc za'gengh baengh orn. Biaux duqv ndutv naanc, biaux ndutv kouv naanc jienv bungx nqoi. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, Yesu zien-zien hnamv yie. Weic naaiv yie cingx daaih duqv hingh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Weic naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn. Biaux ndutv kouv naanc jienv bungx nqoi. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie. Weic naaiv yie cingx daaih duqv hingh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Aamen. Ziouv Yesu hingh jiex nor, mbuo hingh jiex, hingh jiex mbuo nyei zuiz, hingh jiex kouv naanc, deix baav mbuo sin zaangc mv benx, mv henv, baac Ziouv Yesu bun mbuo lingh wuonh henv jienv faaux. Aamen nyei fai? Ziouv Yesu gengh zien hlo haic oc, mbuo baaux jienv nzung oc. Mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh, oix longc nzengc mbuo nyei singx nzung baaux zingh ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Aa, daaih mv baaux nor, mbuo baaux jienv nzung. Ceng Ziouv Tin-Hungh, yie oix longc singx nzung baaux ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei qaqv baaux ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Ziouv toi taux muangx. Weic zuqc Ziouv za'gengh puix Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh ga'zien hlo haic bun mbuo zueiz njiec, zanc naaiv bun mbuo ganh mangc gaax, samx mangc gaax mbuo nyei hnyouv. Ih ndorm mbuo daaih zoux leiz-baaix, mbuo oix buangh haaix nyungc? Mbuo oix buangh Ziouv Yesu daaih tengx mbuo, daaih tengx mbuo, mbuo maiv maaih qaqv, mbuo mau haic. Tov Tin-Hungh daaih caux mbuo dongh yiem ih ndorm, bun mbuo haih maaih longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qiex daux gaux ceng Ziouv Tin-Hungh. Zanc naaiv bun mbuo longc daux gaux. Maaih haaix nyungc bun mbuo zoux dorngc mbuo nyei doic fai mbuo nyei hmuangv doic fai? Maaih haaix nyungc bun mbuo hnamv maiv yaauc fai bun mbuo gorngv waac maiv yaauc? Tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo nzuih ga'zien cing-nzengc nyei, bun mbuo hnyouv cing-nzengc, mbuo se daaih haih duqv buangh Tin-Hungh. Se gorngv ih ndorm mbuo haiz hnyouv maiv baengh orn, maiv maaih qaqv, tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh benx domh qaqv mbuo. Mbuo baaux diuh nzung la'bun mbuo mangc diuh Ging-Sou oc. Dongh diuh Ging-Sou bun mbuo gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndau kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz ndortv njiec domh koiv, taux koiv ndoqv, taux gorn-ndoqv. Nernh Jiex nyei Ziouv caux yie mbuo yiem, yaac Yaakopv nyei Tin-Hungh zoux yie mbuo ndau kaux nyei dorngx. Aamen nyei fai? Tin-Hungh benx mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ih ndorm mbuo haiz maiv maaih qaqv, maiv dauh nyungc kaux, mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo baaux diuh nzung longc nzengc mbuo hnyouv oix baaux Ziouv Yesu zoux mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv. Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mong yaac haih ndaangc dongh, domh doic jiex laangz, domh ziangh muonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv huaax. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbuo zuqc ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv tengx duqv mbuo. Maiv maaih haaix dauh ken mbuo duqv njoux. Maaih Ziouv Yesu ganh ken mbuo faaux daaih, haih taux ninh juangc jienv tin-guoqv. Aamen, haa^le^lu^yaa. Domh koiv jiex laangz, domh ziangh muonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv huaax. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Aamen, haa^le^lu^yaa. Zanc naaiv bun mbuo aengx longc nzengc mbuo nyei qiex. Baaux nzung liuz mbuo aengx longc nzengc mbuo nyei qaqv daaih fongc horc Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Ok, nor tov mbuo daaih daux gaux weic. Gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv bun yie mbuo aengx yietc zungv duqv daaux nqaang daaih ceng yie mbuo Ziouv, taaih yie mbuo Ziouv. Yie mbuo ih zanc yie mbuo oix cau Ziouv, dongh wuov yie mbuo a'hneiv haic nyei Ziouv nyei qangx, yie mbuo longc norm ziangh hoc da'yietv jienv jiex yie mbuo oix tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo zungv, bun yie mbuo ndorm muonz nyei maengc bun yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz jiex mingh yie mbuo yaac oix fongc horc yie mbuo ndorm muonz duqv daaih nyei zinh nyaanh, longc nyei nyungc-nyungc Ziouv ceix daaih bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv, bun yie mbuo yaac maaih gong zoux, bun yie mbuo yaac haih lorz duqv nyanc bieqc cuotv maaih baengh orn, sin zaangc yaac wangc siangx. Yie mbuo lorz duqv nyei zinh nyaanh yietc zungv Ziouv nyei fuqv. Liuz yie mbuo oix a'hneiv fongx nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh nyei buonc. Liuz bun yie mbuo yaac haih longc mv deix zinh nyaanh zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc Ziouv nyei gong se qiemx zuqc mv deix zinh nyaanh mingh ziex norm deic-bung dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc oix hiuv Tin-Hungh nyei dorngx. Yie mbuo zuqc longc mv deix zinh nyaanh koi jauv dorh yie mbuo haih mingh duqv taux norm-norm dorngx zoux Ziouv nyei gong oc. Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec meih. Ih zanc yie mbuo fongc horc, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Baaux diuh nzung oc. Hungx jienv wuov ndaangc mingh. Tov mbuo jiez sin oc, mbuo baaux diuh nzung. Jiex loz-maengc mbuo maiv jangx, maiv duqv jangx, mbuo hungx jienv mingh ndaangc hnangv Baulo nor gorngv, mbuo hungx jienv mingh ndaangc mbuo ziouc zipv zingh nyeic. Mbuo yietc zungv hungx wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungx mingh wuov ndaangc, la'kuqv zengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Baeng qaqv tiux, baeng qaqv tiux taux duqv zingh nyeic, dongh Tin-Hungh benx ziangh bieqc sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc guangc, oix zuqc guangc yietc zungv torngv jangx ga'naaiv, yaac guangc la'lauv yangh jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mbuo yietc zungv hungx jienv wuov ndaangc. Mbuo yietc zungv hungx jienv wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih, mbuo cingx haih hungx mingh wuov ndaangc, la'kuqv zengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng qaqv tiux taux duqv zingh nyeic, dongh Tin-Hungh benx ziangh bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv jangx ga'naaiv, yaac guangc la'lauv yangh jienv nyei zuiz. Mbuo zuqc longc noic diex, oix zuqc longc noic diex jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei, hungx jienv mingh taux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Aamen, haa^le^lu^yaa. Bun mbuo zueiz njiec oc. Ih ndorm bun mbuo gapv jienv daaih zoux leiz-baaix. Mienh zoqc nyei mv baac bun mbuo jorm hnyouv nyei daaih ceng, tengx daaih zoux leiz-baaix oc. Aamen nyei fai? Aamen. Bun mbuo ziangh hoc bun zuqc doz mienh daaih oc. Mbuo zoqc nyei mv baac mbuo baaux nzung mbui nyei, mbenc mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh haiz siouv nyei, bun mbuo jorm hnyouv gapv jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Nor mbuo oix juangc jienv daux gaux fungx Tin-Hungh ceix bun nyei nzueic haic nyei fuqv njiec taux ziex dauh die maa. Nor mbuo oix daux gaux weic fu'jueiv. All God's precious children, let's come on up. We will pray for you and send you off to your Sunday school classes. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih noic nyei dorh, maaih noic nyei njaaux. Mv deix kuh hnamv haic nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei hnyouv gengh zingx haic. Mbuo zuov dangh wuov nqa'haav hingv nyei zunh doz mienh. Mv dauh naaiv nqa'haav hingv zunh doz mienh. Ninh benx loz nyei nzipc torngx zunh doz mienh. Mbuo gapv hnyouv daux gaux weic ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo buatc mv deix dorn mv deix sieqv gengh nzueic haic weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ganh nyei buoz dauh. Ziouv ganh nanv ninh mbuo. Ziouv ganh gapv nyungc-nyungc ninh mbuo yiem maa nyei ga'sie. Nqa'haav bun ninh mbuo maaih buonc cuotv seix daaih, yaac bun maaih domh mienh ziux goux ninh mbuo, maaih ong-gux dorh ninh mbuo. Ih zanc yaac maaih fin-saeng, njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng tengx jienv njaaux Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac bieqc mv deix fu'jueiv nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih duqv zanc jienv, bun ninh mbuo hlo daaih, maiv leih wuonv, maiv leih Ziouv nyei zien leiz, maiv leih zien leiz nyei gorn-ndoqv, yaac haih simv duqv cuotv zeix hnyouv nyei sic, yaac haih yiem duqv horpc naaiv norm baamh gen mbungh mbienv nyei qangx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun qaqv bun cong-mengh dauh dauh fin-saeng, benx die maa nyei mienh, ong-gux nyei mienh, maaih noic dorh mv deix fu'jueiv oc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Enjoy your Sunday school classes. For those of you who would like to join the service in Mien, you're welcome to stay up here. If you would like to hear the sermon in English, you're welcome to go downstairs where the sermon or where the service is being conducted in Mien, oh, in English. Hnangv nor, oix zuqc tengx wuov meih nyei cing-jaa, oix zuqc tengx cing-jaa bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac weic zuqc ih ndorm yie mv mbenc benx Janx waac, daaih kungx mbenc benx ndau wuov Mienh waac hnangv. Jiex daaih oix loc samx mangc buatc ndau wuov gauh camv nor, daaih mbuo ganh mienh hnangv liuz aeqv, mv nangc maaih ndau wuov Janx caux mbuo liuz nor, ih ndorm yie daaih mv mbenc ndau wuov nyei zunh doz waac benx Janx nyei, gengh benx Mienh nyei hnangv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo daaih gapv jienv mangc taux naaiv norm hnoi se Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo heuc benx jangx taux nyei hnoi fai Memorial Day, se benx jangx taux nyungc baav longc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv norm baamh gen mbuo maaih camv nyungc nyei dongh mbuo buangh zuqc, mbuo oix jangx yaac maiv haih la'kuqv. Maaih nyungc baav mbuo buangh liuz mbuo maiv oix jangx, mbuo maiv oix nzamc taux, maiv oix buih taux, liemh zungv maiv oix haiz taux. Mv baac mbuo mv haih maaih qangx mingh saauv taux dongh wuov mbuo buangh zuqc nyei ziex nyungc. Mbuo daaih mangc taux naaiv norm hnoi. Naaiv norm hnoi se duqv dingc daaih lengc jeiv nyei jangx taux zuqc ndortv maengc nyei mienh. Gauh camv se zuqc ndortv maengc weic zaangv deic-bung. Gauh camv se zuqc ndortv maengc weic zaangv deic-bung. Mv baac yie dorh mbuo mangc deix dien taux ninh nyei gouv douh. Ninh jiez gorn nyei ziangh hoc se mv zeiz weic hnangv ih jaax hnoi mbuo longc benx ndau wuov jangx taux zoux baeng nyei mienh fai zuqc ndortv maengc weic longx nyei, weic kuv sic nyei mienh. Mbuo mangc yiem Ging-Sou yaac maaih ziex norm dorngx dongh Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh, jangx longx taux ziex nyungc dongh wuov meih mbuo buangh nyei sic wuov. Yaac mv daan kungx jangx longx hnangv, yaac oix zuqc aengx njaaux njiec bun zeiv-fun fih hnangv nyei jangx jienv mv dungx la'kuqv. Hnangv naaic, ndau wuov nyei, Naaiv norm zunh doz nyei waac tengx mbuo jangx taux gorngv, mbuo yiem jienv Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo dingc mv norm ndo wuov Dingh Gong Hnoi fai jangx taux nyei hnoi. Naaiv se ndo wuov nyei jiez gorn yiem yietc dauh Janx nyei mbuox. Ninh mbuo soqv nangv daaih gorngv GAR, ndo wuov Guard General Logans. Guard General Logans, ninh duqv ndo wuov nyei dingc naaiv norm hnoi, dingc naaiv norm hnoi daaih jangx taux daic mingh nyei mienh wuov, zien-zien mv norm hnoi naaiv mingh benx zorng zouv nyei hnoi. Mingh zorng zouv mingh mbenc ndo wuov nyei, dongh wuov daic mingh biopv jienv ninh mbuo mingh zorng zouv mingh an dorh biangh dorh ziex nyungc mingh an jangx taux dongh nzuonx seix mingh nyei mienh. Mv deix mienh haih benx zoux baeng nyei mienh, mv deix mienh haih benx kuv mienh, mv deix mienh haih benx ganh nyei die, ganh benx die nyei maa, fai benx mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv dongh wuov maaih kuv nyungc zeiv zoux duqv longx haic nyei mienh daic mingh aeqv, ninh mbuo mingh zorng zouv nyei hnoi. Liuz aeqv, nqa'haav taux Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo maaih, ninh mbuo heuc Civil War, se Meiv Guoqv Janx ganh caux Meiv Guoqv nyei Janx mborqv jaax. Deic-bung, guoqv zaangc caux guoqv zaangc mborqv jaax. Mborqv liuz jaax setv mueiz daaih aeqv, yaac maaih mienh daic camv gau yiem naaic. Liuz nor hungh jaa ciex daaih dingc yietc norm hnoi, dingc yietc norm hnoi benx ndo wuov Dingh Gong Hnoi bun Meiv Guoqv deic-bung yiem 1971 wuov hnyangx. 1971 wuov hnyangx, dongh jiez gorn wuov norm ziangh hoc se ndo wuov mv dauh General Logans, ninh jiez gorn se yiem 1868. Lauh deix nyei nqa'haav zuov taux Meiv Guoqv nyei deic-bung mborqv liuz jaax, maaih baeng maanh daic camv, mienh maanh baeqc fingx mienh daic camv. Hungh jaa ciex daaih jiez gorn zipv daaih longc gorngv hnangv naaic oix zuqc maaih mv norm hnoi jangx taux dongh wuov ndortv maengc weic zoux kuv sic nyei mienh. Hnangv nor yiem ndo wuov nyei 1971, hmz hlaax wuov ciex daaih jiez gorn daaih. Ninh mbuo yaac longc houc, bungx deix fangx bun mbuo mangc, ninh mbuo yaac longc mv norm hnoi houc ndo wuov nyei, mbuo yietv yiem ndo wuov lungh juangv gorngv suiv bieqc lungh yuoqv gorngv wuov, ninh mbuo yaac longc mv norm hnoi. Nqa'haav ninh mbuo dingc daaih ciex daaih benx jangx taux zuqc ndortv maengc weic zoux kuv sic nyei mienh. Zinh ndaangc ninh mbuo za'gengh houc duqv hlo haic. Ninh mbuo maaih parade. Jauv naaic ninh mbuo gengh ndo wuov zaeqv dangx nzengc baeqc fingx mienh njunh njunh nyei, ndo wuov mborqv lorh mborqv nzox mbui nyei, maaih ziex nyungc houc taux mv norm jangx taux nyei hnoi. Fu'jueiv zungv zorqv ndo wuov geh daaih ndaam jienv, weic zuqc jangx taux die maa ong-gux fai zoux baeng nyei mienh. Mv daan domh mienh hnangv, fu'jueiv zungv ndo wuov maaih buonc gengh mbiouh mbiouh nyei caux jienv houc dongh jiez gorn nyei ziangh hoc. Ninh mbuo jauv zaangc yaac maaih ndo wuov nyei cie, maaih deix maaih mborqv jaax cie, maaih deix maaih hungh jaa nyei cie, daaih ndo wuov mbaih jienv hnangv nor ziangh liuz ziangh liuz ziangh diuh ziangh diuh jauv, ndo wuov zaeqv dangx nzengc. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc mv hnangv nor aqv. Ih jaax hnoi ndo wuov nyei, ninh mbuo mv hnangv nor houc taux jangx taux nyei hnoi. Jiez gorn nyei ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, ndo wuov nyei Guard General Logans ninh nyei za'eix se bun mienh jangx taux nzuonx seix nyei mienh. Liuz aeqv, dongh mv norm hnoi naaiv gauh camv ninh mbuo mingh zorng zouv. Mingh zorng zouv nor, ndo wuov ganh nyungc deix nyei ninh mbuo dorh geh mingh an, maaih deix dorh nyanc hopv ga'naaiv nyanc la'haaix mingh an hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc maaih hmuangv doic dorh ziex nyungc nyei mingh an zouv. Maaih deix dorh ndo wuov nyei, wuov dauh mienh oix nyei ga'naaiv mingh an wuov zouv. Maaih deix dorh la'mbie la'haaix, dorh diuv la'haaix mingh an wuov zouv. Buatc tengx duqv ziex dauh ndo wuov nyei homeless nyei mienh camv gau. Zuov taux zorng zouv nyei hnoi mienh mingh zorqv ga'naaiv ga'naaiv nyanc an, an nzoih nzengc, hitv deix hmuangx duqv leiz aqv. Mienh daaih mbenc ziangx lungh hmuangx hnaangx bun mbuo. Ih jaax hnoi ndo wuov homeless nyei janx gengh maaih benefit camv gau, mingh wuov zouv gemh ndo wuov nyei, lungh hnoi mbuo mingh zorng hitv deix hmuangx benx ninh mbuo nyei lungh hmuangx hnaangx. Ninh mbuo gengh houc duqv maaih mueiz haic nyei zorng zouv nyei hnoi lengc jeiv nyei jangx taux zuqc ndortv maengc weic guoqv zaangc nyei mienh. Naaiv se gorngv taux gouv douh bun meih mbuo. Mv dunc mbuo mangc taux Ging-Sou. Ging-Sou bun mbuo ndo wuov nyei jangx taux yiem mangc diqv dien yiem Loz-Ging-Sou caux ndo wuov Siang-Ging-Sou. Yiem Loz-Ging Sou jangx taux nyei hnoi yaac maaih camv gau, maaih ziex norm dorngx. Yiem Tin Deic Douh 9 zaang, ndo wuov Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuox lungh ndiev mienh maanh, meih mbuo jiez gorn baamz zuiz nyei ziangh hoc yie fioux naaiv norm lungh ndiev, ndo wuov nyei nzaaux naaiv norm lungh ndiev, yie longc wuom yiem nzaaux naaiv norm lungh ndiev. Liuz yiem naaiv mingh yie mv longc aqv. Yiem naaiv mingh yie mv bun mbiungc-suiv yiem mbuo lungh ndiev, bun norm jangx-hoc mbuo, jiu-hungh. Haaix zanc mbuo buatc jiu-hungh hinc cuotv wuov nor, bun mbuo jangx jienv oc. Yiem naaiv mingh Tin-Hungh oix yienc lungh ndiev mv baac mv zeiz longc wuom. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix longc douz. Hnangv naaic Tin-Hungh yaac mbuox bun yietc nyungc jangx-hoc ndo wuov nyei mbuo baamh mienh. Mbuo mangc yiem wuov Tin Deic Douh se benx yietc norm jangx-hoc. Jiex mingh yiem Cuotv I^yipv 12 zaang mingh taux 13 zaang, mbuo yaac buatc Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh maaih hnyangx-dong siex maengc zipv. Hnyangx-dong mbuo ong-taaix-ngaeqv ninh mbuo jiex siex maengc zipv weic jangx taux Tin-Hungh duqv njoux ninh mbuo cuotv ndo wuov nyei Faalo Hungh nyei buoz-ndiev, yaac cuotv yiem ziex dauh hungh, ziex norm dorngx dongh wuov ninh mbuo horpc zuqc mietc nzengc aqv. Tin-Hungh ganh nyei buoz sung njiec mingh njoux ninh mbuo yiem siex maengc zipv wuov, bun ninh mbuo jangx taux. Naaiv yaac benx yietc nyungc jangx-hoc bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh jangx taux. Yiem Yo^su^waa 3 zaang 4 zaang mbuo yaac buatc taux gorngv ndo wuov nyei dongh Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv ndo wuov nyei I^yipv Baeng nyei buoz-ndiev nyei ziangh hoc, Tin-Hungh duqv koi Jor^ndaen Ndaaih, koi Jor^ndaen Ndaaih bun ndo wuov wuom, bun koiv nyei wuom, bun ndaaih nyei wuom dingh njiec bun I^saa^laa^en Mienh duqv yangh ndau-nqaai jiex, aengx njoux cuotv ninh mbuo nyei maengc nzunc. Jiex liuz Jor^ndaen Ndaaih, ninh mbuo aengx zorqv 12 norm la'bieiv daaih don jienv ndo wuov nyei gorqv jienv bun ninh mbuo jangx taux ndo wuov nyei Tin-Hungh bun mbuo I^saa^laa^en Mienh maaih 12 fingx. Tin-Hungh mv bun yietc fingx zutc bun ninh mbuo duqv jiex nzengc. Liuz aeqv, zorqv 12 norm la'bieiv daaih don jienv, ndo wuov zorng jienv bun yietc norm jangx-hoc. Haaix zanc I^saa^laa^en Mienh jiex jauv, ninh mbuo fu'jueiv guaav fun haaix dauh mienh jiex jauv buatc deix 12 norm domh la'bieiv an nzoih nzengc wuov, gorqv nzoih nzengc wuov, bun ninh mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh nyei maengc yiem I^yipv Baeng nyei buoz-ndiev. Mbuo mangc wuov Ging-Sou yiem Cuotv I^yipv 13 zaang 3 yiemc, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo gorngv taux, Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Oix zuqc jangx jienv naaiv norm hnoi, dongh meih mbuo cuotv I^yipv zuqc zoux nouh nyei deic-bung. Wuov norm hnoi Ziouv longc ninh nyei domh qaqv dorh meih mbuo cuotv daaih, maiv dungx nyanc haaix nyungc an bingv nyei ga'naaiv. Dongh ninh mbuo jiex nyei zipv norm ziangh hoc ninh mbuo zoux nyei njuov naaic, zoux duqv nyei mv baac mv dungx longc bingv mingh an jienv wuov deix njuov, bun cing nyei, mv maaih haaix nyungc lorpc zorpc, bun ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh duqv siex ninh mbuo nyei maengc, njoux ninh mbuo nyei maengc cuotv daaih. Yiem Singx Nzung Sou 91 zaang 3 caux 4 yiemc, mbuo yaac buatc Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux ninh nyei baeqc fingx. Meih mbuo buatc yie longc domh jaangv, domh jaangv naaiv Meiv-Guoqv nyei deic-bung, ninh mbuo dorh domh jaangv daaih benx ninh mbuo nyei yietc norm yienx fai yietc nyungc biux mengh gorngv taux Meiv-Guoqv jiez gorn sienx Tin-Hungh, Meiv-Guoqv bangc Tin-Hungh. Domh jaangv se benx henv haic nyei yietc nyungc maaih ndaatv ndaix yiem lungh, mv maaih haaix dauh, mv maaih haaix nyungc norqc haih hingh duqv jiex yiem lungh nyei qaqv se domh jaangv. Aeqv, Ging-Sou yaac dorh domh jaangv daaih beiv taux Tin-Hungh nyei qaqv njoux ndo wuov I^saa^laa^en Mienh. Jiex daaih meih mbuo buatc yie taan Ging-Sou taux domh jaangv nyei cong-mengh, domh jaangv nyei qaqv, domh jaangv hnangv haaix nor njaaux dorn, ndo wuov nyei dorn ndortv lauz fai hoqc ndaix nyei ziangh hoc, aav lamh deix ndortv maengc, domh jaangv maa hnangv haaix nor yangh ndaatv mingh, ndo wuov mingh njoux cuotv ninh nyei dorn. Tin-Hungh yaac hnangv nor yangh ndaatv daaih njoux mbuo, dorh mbuo ong-taaix-ngaeqv ziex nzunc ziex nzunc nyei. Hnangv naaic, Meiv-Guoqv longc domh jaangv dongh wuov m'nqorngv nzong baeqc nyei, ninh nyei nzuqc meix ndo wuov yangh nyei, nyuuv yangh nyei naaiv, biux mengh taux Meiv-Guoqv nyei deic-bung dorh saeng-kuv daaih beiv taux henv, wuonv, mbuo ganh goux mbuo ganh, gunv mbuo ganh, mv maaih haaix dauh daaih gunv mbuo. Hnangv yiem Taiv deic nor ninh mbuo longc Janx-Laauv, Janx-Laauv ninh mbuo longc zangx. Ndau wuov nyei benx ninh mbuo nyei guoqv zaangc deic-bung nyei saeng-kuv nyei fangx zeiv. Hnangv naaic, yiem naaiv mbuo yaac buatc ndau wuov Singx Nzung Sou 91 zaang da'3 mingh taux da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh oix njoux meih simv ndutv zaeng norqc mienh nyei koux caux doqc haic nyei wuon-baengc. Ninh zungv longc ninh nyei ndaatv gomv jienv meih. Yiem ninh nyei ndaatv ga'ndiev ziouc bun meih maaih ndaauh kaux nyei dorngx. Ninh ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux domh torngv-baaih, fiuv-torngv-baaih beu jienv. Mbuo duqv Tin-Hungh beu jienv mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh beu jienv mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh nyaangc mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh zorng-mbenc ziex nyungc longx haic nyei bun mbuo. Hnangv naaic, yiem Loz-Ging Sou yaac maaih ziex norm dorngx Ging-Sou mbuox mbuo jangx taux longc jienv nyei hnoi. Bieqc siang Ging-Sou camv nyei, mbuo mv haih saauv duqv camv, baac cou-cou nor gorngv, bieqc yiem siang Ging-Sou, mbuo yaac buatc maaih camv nyungc nyei jangx-hoc yiem naaiv. Yietc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem lungh ndiev, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu cuotv seix nyei hnoi benx lungh ndiev longc jienv haic nyei jangx-hoc. Yesu cuotv seix nyei hnoi yiem lungh ndiev tiuv nzengc douh zong nyei liqc. Mbuo lungh ndiev douh zong mienh longc nyei liqc, mbuo funx nyei hnoi-nyieqc jiez gorn yiem Yesu nyei ziangh maengc, yiem Yesu cuotv seix yiem baamh gen daaih saauv nyei hnoi-nyieqc. Hnangv naaic, yietc nyungc jangx-hoc bun lungh ndiev mienh jangx, biux mengh yiem siang Ging-Sou se yietc nyungc se Yesu cuotv seix. Jiex mingh yietc norm jangx-hoc bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, gauh longc jienv jiex bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh se Yesu panh nangh nyei hnoi. Da'yietv, yietc norm lungh ndiev kuv jangx-hoc longx haic bun mbuo, Yesu cuotv seix. Da'nyeic, Yesu panh nangh nyei hnoi. Naaiv benx jangx-hoc longc jienv haic nyei hnoi bun mbuo. Da'faam daaih bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh se mbuo nyanc singx hnaangx. Mbuo nyei jiu-baang dingc daaih yietc hlaax nyieqc, mbuo nyanc yietc nzunc singx hnaangx. Mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc benx jangx-hoc jangx taux Ziouv Yesu zuqc siouc kouv daic weic mbuo, zuoqc mbuo, aengx oix bun mbuo maaih buonc jangx taux ninh nyei en-zingh. Hnangv naaic yie dorh mbuo mangc diqv dien yiem Loz-Ging Sou, mangc diqv dien yiem Siang Ging Sou liuz aeqv, mbuo yiem ih hnoi jangx taux biaa nyungc, biaa nyungc dongh wuov mbuo horpc zuqc jangx. Biaa nyungc meih caux yie mbuo horpc zuqc jangx. Maaih camv nyungc nyei mbuo horpc zuqc jangx, mv baac mangc taux mv deix biaa nyungc. Yietc nyungc se jangx taux domh mienh ong-gux nyei en-zingh. Jangx taux domh mienh diex maac ong-gux nyei en-zingh. Se gorngv mbuo da'nqaang nzuonx mingh saauv mangc, mbuo nyei domh mienh diex maac ong-gux njiec nyei qaqv, njiec nyei buonv, njiec nyei njormh jaax bun mbuo za'gengh maaih camv haic. Hnangv naaic, taux norm hnoi mbuo nyei die maa corc caux mbuo yiem jienv longx haic. Maaih deix nziex ninh mbuo mv caux mbuo yiem aqv, mv baac jangx taux ninh mbuo nyei en-zingh. Da'nyeic, mbuo oix jangx taux zoux baeng zaangv guoqv zaangc nyei mienh. Maaih ziex cin ziex waanc nyei mienh ndortv maengc, aeqv, cingx daaih maaih mv norm deic-bung bun mbuo yiem, bun mbuo duqv bieqc daaih yiem jienv. Maaih mbuo Iu-Mienh ziex dauh bieiv zeiv yaac zuqc ndortv maengc weic zoux baeng bun mbuo yiem yietc kang jiex yietc kang haih douc duqv jiex, haih maaih maengc cuotv. Da'faam, bun mbuo jangx taux ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei siem-zingh, dongh la'kuqv. Ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh, ndaangc mbuo duqv njoux nyei siem-zingh wuov. Yie sienx gorngv maaih mienh camv haic yiem naaiv mbuo nyei hmuangv doic zutc aav lamh deix nzengc aqv, cingx daaih lorz buatc Tin-Hungh, cingx daaih duqv njoux daaih. Jangx taux zinh ndaangc mbuo nyei siem-zingh, ndaangc mbuo duqv njoux nyei siem-zingh, mv dungx la'kuqv naaic. Da'feix nyungc, jangx taux mbuo lingh wuonh duqv njoux nyei hnoi. Jangx taux meih caux yie mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux nyei hnoi. Mbuo duqv buangh Ziouv Yesu, duqv Yesu bieqc mbuo nyei hnyouv zoux Ziouv gunv mbuo, duqv fin-mienh fiev jienv mbuo nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan wuov, norm hnoi mbuo yaac mv horpc zuqc la'kuqv, mbuo yaac horpc zuqc jangx. Jiex daaih gauh camv jangx taux Ziouv Yesu nyei domh en-zingh bun mbuo. Se gorngv mv maaih Ziouv Yesu nyei domh en-zingh bun mbuo, kungx maaih cuotv seix hnangv, caux maaih daic hnangv, mv maaih พลัง nyei hnoi, mbuo ziouc mv lamh hnamv. Hnangv nor maaih camv nyungc nyei jangx taux, mv baac yie dorh mbuo daaih mangc taux mv deix biaa nyungc. Ging-Sou yiem E^fe^so 6 zaang 1 mingh taux 3 yiemc mbuo gorngv, Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv nor zoux se horpc nyei. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaiv weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. Fu'jueiv oix maaih siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen, mbuo oix zuqc maaih buonc jangx taux domh mienh diex maac nyei en-zingh, winh domh mienh diex maac nyei en-zingh nzuonx, yaac maaih buonc taaih ginx bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo mv caux mbuo yiem wuov deix, mbuo yaac mv haih ndau wuov maaih haaix nyungc zoux, ndau wuov dongh caux mbuo yiem jienv wuov deix, mbuo corc maaih buonc laengz zingh ninh mbuo, mbuo corc maaih buonc taaih ginx ninh mbuo. Hnangv naaic, yietc norm dorngx bun mbuo jangx taux se mbuo nyei domh mienh diex maac nyei en-zingh. Da'nyeic, mbuo jangx taux ndau wuov zoux baeng nyei mienh. Zoux baeng nyei mienh gengh maaih camv haic. Dongh meih mbuo yiem naaiv zoux jiex baeng wuov deix, oix zuqc guangc jienv ganh nyei hmuangv doic, siev jienv ganh nyei maengc mingh diev kouv, mingh bueix yiem lomh ndiev bun gaeng ngaatc, mingh doh naanc, mingh buangh gamh nziex hiuang hietv nyei sic. Maaih ziex dauh yiem naaiv corc zeiz duqv buangh jiex deix jauv. Mbuo nyei Yiutai Mienh, Yiutai Mienh yaac ndau wuov jangx taux mv norm hnoi bun taux ninh mbuo mborqv jaax nyei baeng-bieiv lengc jeiv nyei Ndaawitv. Yiem 1 Saa^mu^en 18 zaang 7 yiemc mbuo buatc baeqc fingx mienh, Ndaawitv dorh jienv baeng maanh mingh mborqv jaax, mingh mborqv jaax hingh nzuonx nyei ziangh hoc, o, I^saa^laa^en Mienh ga'sie njunh njunh nyei cuotv huaav domh jauv mingh ndau wuov nyei hoc zipv ninh mbuo nyei baeng-bieiv nzuonx, zipv Ndaawitv nzuonx, zipv ninh mbuo nyei baeng nzuonx, ninh mbuo nyei hmuangv doic, auv-jueiv mingh zipv ninh mbuo nyei, ndau wuov nyei die fai ninh mbuo nyei nqox cuotv mingh mborqv jaax wuov. Ndau wuov nyei baeqc fingx cuotv mingh zipv ninh mbuo nyei hungh diex Ndaawitv caux jienv ninh mbuo baeng maanh nzuonx, ninh mbuo gengh njunh njunh nyei hoc duqv ndau wuov maaih eix leiz haic. Naaiv benx jangx taux bun zoux baeng nyei mienh. Hnangv naaic mbuo yaac oix maaih buonc taux norm hnoi jangx taux dongh zoux baeng ndortv maengc nyei mienh. Aengx tengx mbuo fu'jueiv jangx taux mbuo Iu-Mienh nyei ei-douh. Mbuo Iu-Mienh nyei ei-douh, mbuo Iu-Mienh nyei gouv douh naaiv maaih camv haic. Gorngv mbuo bun fu'jueiv jangx taux nor, mbuo zoux mienv nyei nouh ndongc haaix lauh. Mbuo zoux mienv nyei nouh mbu'ziex doic. Mbuo Iu-Mienh zoux mienv nyei nouh mbu'ziex doic mienh. Liuz aeqv, yiem haaix doic daaih mbuo cingx daaih duqv bungx nqoi. Aeqv, haaix nyungc duqv bun mbuo Iu-Mienh duqv bungx nqoi? Naaiv yaac tengx mbuo nyei fu'jueiv, tengx mbuo nyei guaav fun hiuv duqv mbuo mienh gengh benx ndau wuov nyei yietc fingx mienh ziangh seix nyei zoux nouh, taux mbuo duqv buangh Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih duqv bungx nqoi yiem mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo yaac aengx jangx taux Meiv Guoqv nyei hungh jaa. Meiv Guoqv nyei hungh jaa maaih baeng maanh camv haic zuqc ndortv maengc weic zaangv norm deic-bung. Caux Meiv Guoqv nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv, jiez gorn nyei ziangh hoc ninh mbuo dorh Ging-Sou daaih benx ninh mbuo nyei gorn-ndoqv liepc mv norm deic-bung. Mbuo oix maaih buonc jangx taux naaic, jangx taux mbuo mienh. Zinh ndaangc maaih deix zoux baeng, ih zanc mv deix corc zeiz maaih deix yiem naaiv, maaih deix mv caux mbuo yiem naaiv aqv. Naaiv 2015 wuov hnyangx ninh mbuo hoqc taux mbuo mienh zoux baeng nyei hnoi, ninh mbuo mbenc norm ngaanv daaih yiem ndiev maengx hlo nyei. Ninh mbuo heuc yie mingh gorngv waac bun mv deix ndau wuov zoux baeng nyei mienh. Maaih deix mbuo zieqv duqv mbuo ganh nyei. Cing-jang yie mbuox meih gorngv, mangc oc, yie oix ziux meih nyei fangx cuotv haav gu'nguaaic nor, duqv nyei fai? Meih gorngv duqv nyei nor wuov. Ndau wuov nyei laengz zingh meih mbuo duqv zoux baeng nyei mienh. Mv deix naaiv se mbuo jiu-baang mienh oc. Maaih camv nyei yie mv zorqv daaih a'naaiv weic zuqc mv zeiz mbuo jiu-baang mienh. Deix naaiv mbuo jiu-baang mienh zieqv duqv nyei oc. Zoux jiex baeng nyei, mv baac mv maaih njiec nyei fangx yiem naaiv. Dongh ndau wuov nyei Waanc Hinv youz yaac horpc zuqc maaih yiem naaiv nyei lorqc. Maaih deix yiem naaiv, mbuo mienh dorng baeng zinh ndaangc zuqc buangh zuqc kouv, buangh zuqc diev, camv dauh maaih deix nziex zungv ndortv maengc mi'aqv. Naaiv mbuo mienh ninh mbuo heuc ndau wuov, mbuo Laauv Mienh Veterans Day, ninh mbuo hoc taux zoux baeng nyei mienh lauh aqv. Nziex mangc gauh fatv deix. Nor buatc aengx gauh fatv deix, aengx gauh nqaengc deix. Mbuo jiu-baang mienh mv baac maaih camv laanh nyei, duqv maaih buonc bieqc mingh caux ninh mbuo hoc ninh mbuo nyei zoux baeng nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo corc maaih buonc duqv ziangh jienv taux naaiv daaih. Hnangv nor, jiex daaih bun mbuo mangc taux jangx nyei hnoi se ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei siem zingh oc. Mbuo dauh dauh gengh maaih camv. Mbuo yiem naaiv dauh dauh mienh zungv maaih mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei siem zingh, mbuo mv gaengh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Singx Nzung Sou 40 zaang da'nyeic yiemc. 40 zaang da'nyeic yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Ninh cie yie yiem zuqc mietc nyei kuotv cuotv daaih, se ndo haic, nyouh haic nyei wuom-bamc, bun yie nyei zaux souv wuonv yiem la'bieiv-zorng gu'nguaaic, bun yie nyei zaux-mbiec caaiv duqv wuonv. Mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem jienv daic maengc nyei dorngx, yiem jienv ndau wuov mbiaangc haic nyei wuom-bamc, yiem jienv hiuang hietv nyei dorngx, dongh wuov mbuo nyei maengc haaix zanc nzengc mv hiuv, mbuo nyei maengc haaix zanc jomc mv hiuv, mv baac Tin-Hungh cie mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh nyei en cie meih, cie yie yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, caangv mbuo, zorqv mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo mv dungx la'kuqv ndaangc mbuo duqv njoux nyei ziangh hoc, mbuo nyei siem zingh ndongc haaix siem, taux Tin-Hungh njoux mbuo, mbuo cingx daaih duqv longx daaih. Mbuo horpc zuqc jangx taux mv deix ndau wuov nyei hnoi-nyieqc, taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Ih zanc yie mbuo hoqc jienv ndau wuov nyei 101, maaih ndau wuov Janx camv dauh nyei mienh lunx mienh bieqc daaih caux jienv hoqc. Yie naaic gaax ninh mbuo, meih mbuo jangx duqv nyei fai? Meih mbuo nyei da'nyeic nzunc cuotv seix hnoi, da'yietv nzunc cuotv seix hnoi yiem maa, da'nyeic nzunc cuotv seix hnoi jangx duqv nyei fai? Maaih camv dauh nyei mv bieqc hnyouv yie gorngv haaix nyungc. Mbuo dauh dauh oix zuqc bieqc hnyouv mbuo cuotv seix da'nyeic nzunc se benx mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo duqv zoix yungz jiex. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, naaic norm hnoi benx mbuo nyei cuotv seix hnoi, da'nyeic nzunc se benx mbuo nyei lingh wuonh cuotv seix. Dauh dauh oix zuqc jangx duqv naaic norm hnoi. Maaih jangx mv duqv ziangh hoc, jangx mv duqv ndau wuov hnoi-nyieqc, mv baac oix zuqc jangx duqv dorngx dauh. Mbuo buangh Yesu yiem haaix, fai Yesu daaih buangh mbuo yiem haaix, mbuo sienx Ziouv Yesu yiem haaix norm dorngx. Yie jangx duqv yie ganh se duqv ndau wuov duqv njoux, duqv zipv Ziouv Yesu yiem ndau wuov ศูนย์ Sopv Duang, yiem ndau wuov แม่จริม, yiem ndau wuov nyei Janx-Taiv deic. Hnangv naaic yie jangx duqv longx haic dongh yie buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, buangh liuz yie nyei maengc hnangv haaix nor goiv yienc, hnangv haaix nor bun yie maaih lamh hnamv wuov norm dorngx jangx duqv longx haic bun yie. Yie sienx gorngv mienh muoz yaac maaih norm hnoi bun mbuo jangx nyei. Jiex daaih mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei en-zingh, jangx taux Ziouv Yesu nyei domh en-zingh bun mbuo. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ndau wuov E^fe^so jiu-baang yiem ndau wuov Laauc Yaangh Ging-Sou. Bangc naaiv mbuox mbuo jiu-baang mienh nziex maaih deix mv hiuv duqv gorngv meih mbuo oix hoqc Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Ging-Sou, bieqc mangc muonc ndo nyei, norm-norm Friday, norm-norm leiz-baaix hmz, biaa norm yie njaaux yiem wuov Zoom biaa norm mingh taux juqv norm bienx. Yie mbuo longc 1 hlaax lengh nyei dorngx, 2 hlaax nyei dorngx, gauh camv naaic, nziex i buo hlaax nyei dorngx hoqc dorng ndau wuov da'yietv zaang hnangv. Ih zanc yie mbuo hoqc bieqc da'nyeic zaang. Gauh camv se naaiv Gauv Fuqv mbenc daaih bun yie njaaux Ging-Sou bun taux ninh mbuo yiem Zong Guoqv, Janx-Zei Guoqv caux yiem ganh norm guoqv zaangc dongh mv duqv bieqc Ging-Sou horqc. Maaih deix oix zuqc bingx jienv hoqc, mbenc daaih njaaux mv deix fin-saeng mienh. Mv baac mbuo jiu-baang mienh maaih deix duqv bieqc mingh hoqc nyei. Meih mbuo haaix dauh oix bieqc mingh hoqc, gengh mangc yietc yiemc yietc yiemc zorqv ninh nyei waac-nyouz caeqv daaih ndau wuov mangc muonc, oix hoqc Ging-Sou ndo yiem Laauc Yaangh Ging-Sou nor, caux wuov Gauv Fuqv jiu tong, weic zuqc Gauv Fuqv mbenc Zoom daaih bun yie njaaux mv deix fin-saeng. Liuz aeqv, haaix dauh oix bieqc hoqc yaac duqv nyei. Zuqc mingh naaic Gauv Fuqv ninh bun wuov Zoom nyei number mbuo, liuz aeqv, mbuo haih bieqc norm-norm ndau wuov nyei Friday yiem 5 norm mingh taux 6 norm bienx. Yiem naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou, Yesu lengc jeiv nyei hnangv nor gorngv mbuox E^fe^so jiu-baang. Gorngv mbuox E^fe^so jiu-baang weic zuqc E^fe^so jiu-baang ndau wuov nyei la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. E^fe^so jiu-baang la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. E^fe^so jiu-baang dorh ganh nyungc daaih div jiex Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo, dorh ganh nyungc daaih div jiex gauh longc jienv jiex, gauh longc jienv jiex Tin-Hungh mi'aqv. Liuz aeqv, Tin-Hungh hnyouv mun haic. Tin-Hungh mbuox E^fe^so jiu-baang taux mv deix waac nor mbuo mangc gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv mbuox E^fe^so jiu-baang. Yie sienx gorngv mv deix waac Tin-Hungh yaac m'nziex gorngv taux mbuo ziex dauh yiem naaiv nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, Mv baac yie maaih diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie, mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic zorqv nqoi meih nyei dang-jaax. Daan yiemc Ging-Sou naaiv, mv deix i ziex yiemc naaiv maaih camv gau yiem naaiv gu'nyuoz ninh nyei eix leiz camv gau. Ndau wuov nyei oix zuqc caeqv muonc daaih mangc gaax yietc kang yietc kang nyei eix leiz naaic gorngv haaix nyungc. Yiem zunh doz nyei ziangh hoc nor mbuo maiv qangx caeqv muonc deix eix leiz. Mv baac yiem naaiv Yesu mingh buangh ndau wuov nyei Yo^han. Yesu lengc jeiv nyei mbuox Yo^han, meih oix zuqc fiev mv deix fienx, fiev mv deix fienx daaih fungx mingh bun norm-norm jiu-baang nyei fin-mienh. Fungx mingh bun norm-norm jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh mbuo taux ninh mbuo zoux longx nyei jauv, taux ninh mbuo zoux mv zuqc fai ninh mbuo zoux dorngc nyei. Yesu maaih waac donv jiu-baang camv gau yiem naaiv. Nziex mv deix waac yaac donv taux mbuo. Koqv hoqc jiez gorn mbuo sienx nyei ziangh hoc mbuo hnamv Yesu, sienx Tin-Hungh daaih haiz jorm hnyouv gau, taux leiz-baaix hnoi haiz zuov mv duqv oix mingh zoux leiz-baaix. Ndau wuov nyei haiz jiu-baang mienh maaih haaix nyungc, haiz ndau wuov nyei guen gau mbuo haiz oix maaih buonc mingh dengv, oix maaih buonc mingh tengx. Ndau wuov nyei da'faanh gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei gong hnangv mbuo jorm hnyouv. Mv baac ih zanc haiz namx jienv mingh. Leiz-baaix nyei jauv yaac mv longc jienv bun mbuo, jiu-baang nyei jauv yaac mv longc jienv bun mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo za'naaic namx jienv, namx jienv, namx jienv, guangc jienv ndau wuov nyei mbuo nyei sienx fim leih go jienv, leih go jienv mingh. Aeqv, zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv, zoux bun Tin-Hungh nzauh, zoux bun Tin-Hungh gorngv cuotv mv deix waac. Ziangx gorngv cuotv mv deix waac bun mv dauh ndau wuov nyei douc waac mienh douc mv deix waac cuotv daaih bun mbuo. Hnangv nor, mv dungx la'kuqv. Daauh dangh mbuo hnamv Yesu ndongc haaix camv, ih zanc mbuo corc hnamv Yesu ndongc haaix camv, benx domh waac naaic bun mbuo. Mbuo baamh mienh hungh hec bungx ndortv mbuo nyei sienx fim. Mbuo hungh hec ndortv njiec zuiz. Mbuo hungh hec ndorpc njiec zuiz. Taux mbuo ndorpc njiec fai ndortv njiec nyei ziangh hoc, mv maaih haaix dauh ndorpc faaux. Mv maaih haaix dauh ndortv faaux. Mbuo ndorpc nyei ziangh hoc yiem hlang ndorpc njiec aiv. Ndortv nyei ziangh hoc yiem hlang ndortv njiec aiv. Mv maaih haaix dauh gorngv ndorpc njiec fai Mv maaih haaix dauh gorngv ndorpc faaux fai ndortv faaux. Mv maaih. Mv gunv mbuo ndorpc njiec, king njiec, ndortv njiec, weic haaix nyungc baeng mbuo zoux bun mbuo king njiec, ndorpc njiec fai ndortv njiec? Tin-Hungh oix mbuo jangx longx. Jangx longx mbuo ndorpc njiec, ndortv njiec haaix nyungc zuiz. Mbuo duqv ndorpc njiec, ndortv njiec haaix nyungc hoic mbuo. Jangx longx, mbuo mouz dauh mienh maaih qangx ndorpc njiec, ndortv njiec. Mv dungx la'kuqv naaic norm hnoi. Liuz haaix zanc mbuo ndorpc njiec, ndortv njiec, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz. Da'yietv norm R se remember. Remember the day that you have fallen away from God. Remember the day that you fell into sin. Remember the event that brought you down. Da'nyeic, repent. Da'nyeic norm R, repent, nyiemc zuiz. Ih jaax hnoi mbuo ndorpc njiec, ndortv njiec mv baac mv kangv nyiemc zuiz. Ih jaax hnoi nyei mienh hnyouv ngaengc. Ndorpc njiec, ndortv njiec mingh yaac mv oix bun mienh tengx. Mienh mingh tengx yaac gorngv nqemh mienh daaih la'nyauv mbuo. Yie zungv mv heuc meih daaih lorz yie zoux haaix nyungc. Maaih mienh ndorpc njiec, ndortv njiec, mv kangv bun mienh tengx, mv kangv bun mienh ken. Mv baac Yesu gorngv, jangx longx meih ndorpc njiec, ndortv njiec nyei dorngx. Liuz, nyiemc zuiz yiem naaic. Nyiemc zuiz yiem naaic, da'faam norm R, daaux nqaang nzuonx. Daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Dorn-faix ndorpc njiec, ndortv njiec nyei ziangh hoc ninh jangx duqv nyei lorqc. Yiem ninh oix baamh gen nyei nauc nyitc, oix baamh gen nyei njang-laangc, oix baamh gen nyei nzueic, oix hungh hec, oix zunc baamh gen, ninh ndorpc njiec, ndortv njiec, yiem ninh zaeng buoz heuc ninh die, aapv ninh die bun ninh nyei benx dorn nyei fuqv-buonc yiem domh mienh daaih wuov, zipv jienv nyiex jienv mingh. Dorn-faix mingh gau, caux dungz nyanc dungz siaaux. Liuz aeqv, dorn-faix cingx daaih zieqv duqv, o, naaiv yie yiem die nyei biauv, yie nyanc orv, nyanc longx haic nyei ga'naaiv. Ih zanc aeqv, caux dungz nyanc dungz siaaux. Cingx daaih jangx zuqc nyiemc zuiz. Nyiemc zuiz liuz aeqv, goiv hnyouv da'nqaang nzuonx mingh lorz ninh die, aengx duqv caux die juangc nyanc juangc hopv, maaih bou, maaih nouh gauv nouh beiz tengx mbuo nyungc-nyungc. Mbuo baamh mienh maaih qangx, mbuo haih ndortv njiec. Mv dungx la'kuqv dongh mbuo ndortv njiec nyei dorngx. Haaix nyungc baeng mbuo ndorpc njiec, ndortv njiec, liuz gaanv jienv nyiemc zuiz. Nyiemc zuiz, daaux nqaang nzuonx daaih. Daaux nqaang nzuonx daaih, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Mv dungx la'kuqv Ziouv Yesu nyei siouc kouv weic bun mbuo duqv longx. Ih jaax hnoi mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo duqv longx gau, se weic maaih mienh zuqc siev maengc. Zoux baeng nyei mienh zuqc siev maengc. Domh mienh diex maac zuqc siev maengc. Yesu zuqc siev maengc weic bun meih caux yie duqv longx. Laengz zingh meih mbuo duqv maaih buonc siev ganh nyei maengc zoux baeng wuov deix. Mbuo yiem naaiv ih hnoi corc maaih i ziex dauh zueiz jienv naaiv nyei, dongh duqv zoux jiex baeng wuov deix. Ih hnoi se benx jangx taux nyei hnoi bun taux zuqc siouc kouv nyei mienh. Hnangv nor, yie oix tov dorh mbuo daux gaux liuz mbuo ziangx. Ziouv Tin-Hungh aac,